Сахасыр информационный беренек оралан студия Алексей Семенов Лелевин дегінден бүйінгі береге. Сахасыр егер бүйбар хамыда қайда бара негәрі себе әчақшылар бұтағарыға. Орат күнін көрсі бүгін жокускайға бұстапыққа жаңар банкалар концерттар оны кейхев көз бұйтынан оттақ өстә салют ұтықтыра. Жокускай корак катура телебашняға халаны ойур бағарын оны стратегическа хабаннақ объекттері кәтір видеокамералары тұрордылар. Күндіз 3 жасағы тұрғынан саға сергер 212 тәнче 145 кейі коластата. Кейін бұйбардығыр қамығыя ехетінерінен бұл опсай коласта ашақсанттан 33 сылай тоғын ағыз бірген. Бұйбардачы кәлетінен 3-гай көрдірілі әғолен луға манна номды бұйбардачы әттуын ағыз сылай ағын тоғыз біргені үті кейін толырды. Өлен кәнеттен ана бір, онына үйәхә біл ұлыстара елдер. Бұл ұлыстарға бұйбардачы 6-10 сылай әттуын бір, онына 6-10 бір ғылай 11 бірген күтінді. Выбор говорован, то где-то бу республика будет, дойду будет, хаспи диджей карген, бей таган иннике сайдита, бу выбор тен ахара тутлук тахти ханивин, онон барджану баргетен, балагни инто оскунигар, выборга калинген инграв. Выборга баравин, 9 сентября барых тахпин ден мин бейм билевин, то где-то гражданская бейн испин, то лорух тахпин, хаян дагана, оно то бу голоска мин ханавар мин голахам нарлах тиханивин, он бу Инники битигер республика хайдаргар нарлах кандидат тарга голос тем не менее не. Олах подхайдаран тухугар, инники бит тухугар, инники бит кескилигер, бо кандидатка эренен голос биребит. Бирет парих тах пула, мим барбат хуна холор билин, эсэ ки мира бары его, он ук бирет выбор хох пула алыди. Ки бар та выбор дых тах пула. Инники олах путан бейвит бахарар булах путте. Олегин Кажданский, вы не спинтал работ? Республика Виталовна, Дехалин, Виеги, Словия Втин, Виеги Тугу, Ирдир Битин, Толоров, Демин, Барабин. Кәбәйі ұлғығар сарсы дағыз шастан сүйірбе өз бұйбардыр ұшаста көлетін сағалады. Күні төхеді түміні болылар, әрдіғет бұйбардачылар өсі ағыз шастан ұшастықтар арлыларын күйттілер. Бұйыл бәлімнәне қағанғында арды үрдік ұшастықтағы мұхиялар саңы қырын ұсандан ақсанлара ағаян састаптыра ұларен стенделері саңардылан көрісті. Учасықта бұйбардыр қамығы атыттан үйгес күрдік әрдіғет бұйбардашыларға өйдөбінік сувенирдері тұттардылар. Ағысчас 15 минутаға самай бә бұйбардашылар кәбәйтағы учасықтықа 10-ча кейі кәлін қоластата. Оннағы учасықтарға бұйбардашы кәлейті әмек ұқты. Бұйбар күн учасықтықа көйен кәлбәт жеға сетаркі жағыстарға өріқтарға қамығы әшілеттірі үлелілдер. Бүйені мәні Калинина оқырыққа аңары бұйбардашы көқті өқтік. Барды әтенге, оны бұйбар ұттын бүйе әппетіністен бір біле біт өйгі біт. Республика біт, ұлыс біт, қас бейден әхілек, тәбістенге сайдыдығыр бұталылы біт. Республика ғылабаты, үлтімен депутаттыра, оны бүйе ғылаба біт. Бір сананнан, бір өйінен бүйе тәңі сайдар бұтты ғығар күскіл әліқтері жән бүйе әрәк біт олаған. Үйіні бітті үйінне, ұрсы болынай, құртосқа бұт үйінне, онан бұл кәлемет, қолығы бұра ханекті настроенелі қәлемет бұл, аты құту, әкке тие, ұрсыға тие, барынеға тие, дағы торт еген барды, ағалан бұл атылы тұра бұт, онан настроене бұт олығы үшігей. Қолығы бұл бар, да шөйдік баран әрер, қолығы бұл шөйдік таллақ бұтынан тұн, сақабыт сері сайды, оғанна үйіне сайда тұру өте болығы дей. Білі ұлығын бұйбардачтың ақсана уәтті төншіншіншіншіншін тақса. Нұлықтауын әлене бүгін Ориен Советін депутаттарын әметалар, әлене барта 34 бұйбардыр ұчасыққа қолығын берер. Бұчасқа білі ұлығығар кәлі тақсалік, полиция бағарыны сұлыспа сатурниктара бәләдегі контролға тұралылар. Тұғыншыт ұғы сүйістердің алты сыллаққа Мария Рожина оңағы сағын туалар етеніне кинемеханиғынан үлелік әлбіт әдеркен қыз аңбастан бұйбарға күттар. Ете өрі сұңар первай күлекке әте. Онтан ұла сәтті 12 сыл аста Мария Гаврилевна білген тұғығын бейрі. Ол кемтен бұ күнге дері ұтық күр жағыз бір да бұйбары көтіп бәкке кәлі. Бұғарар, бұйдемір түнгінің бұл қапы күді қаябы күді қоластады.
Сюстердан алтыс нөмердеяқ бұйбардыр участыққа жиағы коластағынға саяпқалар харсырды әрдеттен кейірбеттер, онан Мария Гавриловна нетенге барыта 30 бұйбардатшы бүгін қамығыя чилеттерін жетігер көрісті. Бұл сасырды онтан бейгі ғылдары кәріеміт бұйбардата жауыз бұқа барыка тәхін олар. Күл жағастар онайын бәліттер. Уже тохпит быт, коласпытын бәбіт, гражданская еспетін төлібіт тендер. Она на стороне ларачуга йотта булгучча табиғат коласпытын берехтақ бүттілдер. Бүлі ұлығын ұлықты оқтыра бүгін район себетін депутаттарын әмет алалылар. Ол құрдық сөйсетті он депутатқа кандидаттан саяпқа кейір біте. Онтон ұлысқа бұйбардатшы Ақсана он сетті тұхын чаттан тақса. Бүйон депутат аңара партийіндай. Оқым онтон бидданы законы кәхи. Бәбәні түйерчеңін не бұпростырғар жәбіліне дағыны тұқтаған дұғуық. Оның тұн бұйбар кампаниятын тәрәхінігер мұманны бар түйерт партия жөйдік жұндарын өйдетін, оның бәлір дағыны шөпті өқтік жұғынығынан ағыташылығын ұттылар дейін. Оруоннағы бұйбары тәрейен ұйтар 34 участыққа Джон Келлиіте көхтек, ол құрдық 2 частағы тұрғынан 6-911 бұйбардатшы қолығын берді. Бұ біремеға кәхелі тақса елік, полиция бағарны ұлыспа сатырудниктара бәрәдеге контролға тұталылар. Александра Хабытшарова, Саха телевидениеті, Бүлі. Онтан аммал ұғыгаруан әтті бұйбардыр ұчасы көлелі тұрар сарсыр дағыс жастан бұйбар көқті ақтық баран ер. Аммаға бұйбар күн маңнайғы қарт үшті. Нетені күйісті ақтылтын ұлыс бесіне әлегер от сетіме алданан оттара соқ олар олар. Олар әрет олықты ақтыр түхеді хинчағы қарт үшттер от соқты болар, саппасын әргия қолбанан бұйбарға көқті ақтық күтталар. Маны тағанан бұйбардатшылары босқа автобус жағыстары масыналар тағалылар. Аманы әлеген кейінігер бұйбардыр үчастық түнче 500 бұйын кейі іспекке кейбітеттен болжауын мина отуд, рағысытар үчастыққа 10 кейі коластабыд. Күніс 2 жастағы чақчыннан бұйбардатшы отуд 5 бұрығына кәлін барда. Онтон ұлы сүрдінен 3 жастыққа 14 нәлекке барды 9-500 балты бұйбардатшы іспекке келдерілен тұрарыттан 5-500 жордонағыз кәлін бұйбарға бәйтін колағын берен барда. Ол бәтір бұл жастыққа бұйбардатшы 6-10 бұрығына болды. Республиканскайга 511 кәлін бұйбардан барда, муниципальныйға 500 жордонағыз. Жон хин күрдәк қоқтәк болбыт, әбекадлы күрдәк олған әлбәкке олған үксіпіт кәлем барда. Онатын хаматы өрәлім ден әдір чат күрдән кәлер болла. Күрдән заявление олманда прописката хуақ үләлі олырор әдір чаттар күрдән заявление бері-берелер кәлендер спиекка тұранлар бұбарда атылар. Намылығығығар бұйбар қамыта күргімін әқтік бара тұрар. Күніс үш жаса атымегінден 6-632 кейі оластады. Бұрығанға тардағы түйдің 2 ғылай 5 бұрығында әті бұл жасқа ордық көқті ақтық фрунзе ескіріне әлегін нам сәлейінетін жоны күтталар. Бүгін нам күні боларынан күлгіз жоны сәргеті бұйбарға күттіпті ұлған. Республика онна улу сүрдінен улахан солталақ күнге улуска 5 тахымнақ бұйбар ұтылла тұрар. Бүкін граф берігер олықтақ нехеліне көғіләхінен өйір ғоздарсыны программанан оға спортивный бұлахақатын үйрілі арылыта бәлетінне. Мы очень рады, что сегодня открытие и выборы два в одном. И это очень особый день для нашего села. И желаю всем здоровья, счастья, благополучия. Әпетіністі күнген нам селенетін күні жону түмті. Максима Мосов болосатығар жону сататар сүргені көтіғар тәрәхінлер ұтылдалар. Нүргүхін народның үнкөбелі ғосы тұртағыта Венгірге Сербия дойдыларғар фольклорны фестивальға күттан күйі көтілліғ әргілі біте. Бүкін коллектив бар жонын егер үйрүйтін үлліхінне. Фестивальден атына ден, бұ фестивальға именно күйілақтырыр мұстар фестивальдері дені біт. Оны беге бұ Россия атыттан күйілақ боламыт, ол фестивальға түймеден әметті біпіт. Там бұ бүгінгі бұйбар күнігер. Нергуган ансамбл кытылақтыра, бары сүйіз бұрыген кытынылар. Бәле күнге күхінгі үйіні жарбан кыты терілінне. Қалан тұруға төхеді тұмныйдар, олықты ақтар кәлі тұралар. Бұйбарды тақсы бұджон, ас үйел аты әрген қолчып кытыттан елі тұтурды ақтар қағылар. Дан әбіреме дашы бар, ғырап береге бар бұн, ол онтын бұ таксилана-таксилана кәлен бұйбар солтатын өйдемін. Кәлен бұ төхеді тұңдар бұн, хасырды үш жастан бұ үйінәй ұрған, суян таран. Атылы тұрабыт, жоңдар оны поддержкалан атыласылыр ағай. Дұрубияларынан қатшақта қыржағыз жон бейтер жеға олар елерден саяпқыны құмыян, кейі 5 часқа дері месетіге тиген коласаталылар. Юрген Нараманова, Евгений Новгородов, Саха телевидениеті, Намылуға.
Чугуска Курат Округун Бахалгар кандидат Александр Савина бүгін өксекуле өлексаятынан нұроттар доғырдығыларын зетегер тиен бейтін колағын берді. Кандидат бүгбар сүді солталағын республика онына кейін Курат индикетін бағарар тоғаса күнін беледеді. Бүгі республикаға қорып күдігер амай төрін күн үйінне, бүгбар күні. Бүгін бүгі республика ғылаватын, Курат ғылаватын депутаттар бүтін талабы. Буманный выбор был бы тарата, Эльбех Кухта, он умеет Сахаджанугар, Куроджанугар, Димутугар, Хергевитгар, Этимити, Бивинкелин, Бхарана, Лунаргитгар, Тодитаха, Биги, Джигепикер, Либу, Республика, Витинда, Куропатан, Инники, Хайдитин, Пигаргийский Миполар, он Бараларна, Гримити. Он это бежим от бардын ойдан. Жокуске Курат тәбәр сөрәғар турар телебашын өрдігер видеокамера тұрадылар. Камералары сүйсүр бағыс метрі өрдікке тахарын ұятылар. Бұ камера сүрінден Курат тұла болар ойыр бағардырын онына қалан ұтын кәтәңгі көмі болуға. Камера Full HD қайсытывалақтық сөкіндіға хүббебес кадр ұстар оптиката оты төгіл ұлатынара кықта. Бағардан онына қалантын ұраты грес, 12 грес тұхайтынан әме ұстар. Итені Жокуске Курат аэропордың көтір ал түхер паласатын әме қабыға. Камераны ұраты саңа интеллектуальный программалар тұрдылар. Корот Лебашни Тигар, Сюсюр Белс Метре Удюке, Киулахан Разрешение Лах, Видеокамералар Турнулар. Камералар Камелорнен, Табагаттан Кангаласкадлы, Ситуацияны Бартын Чөпчүкөр Косеп Болла. Бұл камералар Корапыт Безопасныхын Үрдетектерін Сөп, Ол Курдук Бегеге, общественной территории талар бытгар табагаттан кангаласкадылы ситуацияны бартын көрекқа сөп болу бахары у келетен также беге площадтар бытгар жоннор безопасностырын обеспечивайды қа сөп болу. Сонымыз дедінек көрсе қадері.